welcome back to my channel. Kardom khulumbai. Non hedi hem asor kam keklem mati di. Alang kam keklem along ne kelangdun aphan abang lo, laso tovar kaselam ke lake aduk dolo, aningkanvang ta laso tovar selam verlo. Ekdom inghan kethok lok lo non ta, la arve jang lo te hedi langpon la beti mati, dak ke Diphu ke la, netum anat ke Longle Sangti ma hedi asap bak arve jang lo te gate pen lapu lang vangpo, la inghan pon la beti ne nangpaklangpo de. So la ahor pen lang vangpo jo, karnuk pikpik, inghan thok lok lo jo, la chepaduk lok lo jo, karnuk ren titi hedi gari kedam. Damno dak atilo, kosto pik le. Non ta aningkanvang ta inghan thok lo lake. Chuneng ta lo, non ta kehut lok lo. Ita beng abeng le inghan thok pu, ingta beng le den het seta hedi. Lang thepikpik iti mati di, lapu pensi la ahor vang, la gate ta ingko vang atilo. Lapu dampon la beti lo jo. O, anta pon la, pu an lo, Longle Sangti pu pon vang vang de tilo. Hut me-o ma? Me-o. Ne hudun e, hudun thekthe mati. Lecture maridun lok abang lo. Ajakong apidun abang lo lake, neke. Kangram. Support korno, guys. Kuno. Viewers atum support korita ho. Nang lame arjulong le si la ting ting si bisi arjulongpo. Ya, puno nang puno. Nang puno nangphan nangkoi chedi. Ne pu un-edetlo. Pu onglo ne. Un-edetlo lak ong. Support tha thalai. To pu tha ta. Hello everyone. Malin lo. Nang channel amen ke? Malin Vlogs. Malin Vlogs along support pitha, anke views bharai lo. Choklo na pima pu kangtung pu ta choklo. Views nangji 1 million an views vanglo te netum asap support longpo he. Anke laso tovar klemji aphan. Tovar aso bonai aphan 1 million views pon tha tha. Lasi kya khalo. Chipaduk onglo, kehut lok lo ya non ta. La nangne lo. Nangne lo. Kali. Chono lake. Laso arong elo te, hi-i vangvelo. But vangvelo, but, but. Hanso arong nang na, hanso arong ali anta lake. So arong ali. But vang, but pa vangve arong tho. Lale elo te. Laso arong aphan lo hedi. Ne pai pai atum phi phi atum nangthan, laso arong elo te hedi, but vang elo pu pu nangthan than. Dopik laso arong, hanso arong nang na. Okay. Ahokpet ta lason lo ma, laso arong elo te but vang elo ma. Angmi janghi jo. Hala hanso binong arong lason angmi janghi he mate lake angmi janghi ha. A few moments later. Non ba arni kangsam abang ke hedi, netum hadak Lokhai hem edai mi pu lapu Panbari nat hedi. Lasi dak dukan pen he asap ola kecho ahormu sa han mi kenam piponlo, thangta ponpi mo ave. Bojar pen ta helo hoi amatsi, ladak dukan pensi kopima kedo lasi lang piponlo Lokhai atum aphan. Lokhai vangtha nangjui tha parji ding olo nangkepha hedi netum mena, don hem le hedi. Si damde arji ding ong ma pini ke ne pai atum me do, ne po atum me do ahutsi kejui damlo, adap abang ke, hala longle ahut lo, non abang ke Lokhai hem kejui po, mo Lokhai hem lerok nangpaklangpo de, ason son nangpaklangpo. Panbari non ke halapu pilo railway track nat pen padam longle tho tovar pon chekati. Amatsi non netum abang ke lapu, pilo radio center nat atovar pensi kedamlo, netum damde pen lang mati di. Amat chinine si ladak, Lokhai aphansi phone kori karjulo, kopu pensi vang nangpo pu abang ke Lokhai abangsi nangthanlo, lapu pen le vang oi pu. Amatsi lapu, church, anat atovar pensi kedamlo. Neke Panbari neke dam longle pin lang. Pini first time lo, dam ta der chot ma hedi, kangting le Lokhai hem kedam ke. Alam abang hala kam klemchet klemchet ma hedi, klem mesen amang ke, dam longder aret long ke osomar pen mati di, olai longder aret lo. Anta lapulo, palepo pulo non abang ke, labang ke Panbari kele lo, labang ke Bathu Mondir ta hedi, Boro arong le he, Bathu Mondir arong anlom, anke Lokhai atum abang ke asap dam nangchet lang la, Bathu Mondir pen ta helo-e lo, non abang ke Lokhai hem le-et lo, Krisha abang ke aphi along ke cherbak lo, lapu ke nini lo, Lokhai atum hem nini along ke halapu kangni lun abang ke, ne Lokhai lo, nephu angjirpi asopo thu ano to, nepo ke amehai lo, netum abang ke Lokhai lo hedi, dam nang vangtha vangtha prang ke ang-ong arji keding si pini abang ke apor che-olai bor-i mat. Lokhai ke jo alang kachetok atomo kitab angse lo lapu ke chibirvet lo jo. Ekdom bhari a-library. Lokhai ke kachingpu. Lalo kalang lo. Lahai ke alang chetok atomo kitab angse lo jo. Lake ko-an aningkan a-harmoni lo Lokhai jo. Na ningkan dolo bondi. Aphrang phrang. Nepo ta kitab chethek kanglong lo jo. Oh, lake aphrang phrang. Itu mur kitab. Ningkan kep aphrang a-harmonium. Oh, lake ningkan kep aphrang a-harmoni. Lake aphrang pen I card anta Lokhai chibivet lo jo. Festival ahut I card angse lo. Aphrang phrang ke lason ya. Oh. Oh, Lok Sabha. Oh. Mesen lo Lokhai lahai chibi ke. Lason nangpathai mati la Bihu ahut. Nehem nepo pen Lokhai ke hedi pilok cultural ahin chepadukpik, methang jutang jubat chinghon thepik an atum ke. Lapulo don hem ta chihumri dam nangji di, don barim punoi, non kechiphomi adon punoi chinghon thek nangji, chelang thek nangji, chedam nangji, chevang nangji, chedamde ongte chechininedet pu pusi netum ta pini alom sovet aphan sitame damlo, mai ning samlo, Lokhai hem thekdam long, juidam long pu hedi, nangkehang arji dingpiklo. Tangte pini ke la-an avelo, pini vlogs ke, mo next vlog along le chetong thunang. Bye bye, kardom.